Eh bien bonjour tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour un pack opening. Donc voilà, en compagnie de Florent. Florent, bonjour, qui est sur mon Skype. Donc on ouvre un coffre, c'est magique. Oh, on commence avec plein d'or. Qui est 10 cochons. Oh, un squelette géant, nouvelle carte débloquée. Ouh, tout pourri. Oula, 137 archers. 181 hors de gargouilles. 35 fournaises. 38 pierres tombales. Et ben, dernière. Non, c'est pas légendaire, ça me dégoûte. Ok, donc pourri. Je suis dégoûté. Ok, donc 153. Ouais, 3 canons. 4 squelettes. Ok, on en a un autre. 54 or. 6 Telsa. Un géant. Waouh. Un géant. Oui, c'est Skype qui me fait des têtes. Donc voilà. Mon petit deck. Ce que j'ai gagné nouveau. Oui. Voilà. Bah, on va demander ça. Donc mon clan est tout petit, hein. Je connais personne. Laurent, dis à tes personnes de se taire. Ok, donc un petit combat. Nous ça va Florent? Non, ok. Bon. Bah voilà. Ah voilà. Voilà. Ça me dégoûte. Truc super pourri quoi, ça abusé. J'espère qu'on a gagné hein. Florent, arrête. Pour l'instant, on est mal parti. Ok, donc. Quoi? Oui, je tourne, Florent. Ok, bonjour à tous. Abonnez-vous à ma chaîne YouTube. C'est Florent Joly. J'ai fait des vidéos sur Clash Royale. Et non, je ne suis pas décédé. Voilà. Ouais, aussi abonnez-vous à ma chaîne YouTube. Mettez plein de j'aime parce que j'ai fait beaucoup de pack opening. Donc c'est pour ça qu'il faut s'abonner. Ouais, mettez des j'aime si vous aimez cette vidéo et des commentaires. Voilà. Je voulais que je perde. Alors, ça c'était ce qu'il y a de plus marrant. Donc, encore 2 minutes restantes, après j'enlève. Voilà, j'espère que je vais gagner. Si je gagne pas, ça me dégoûter. Tu vois, en ce moment, tu vois, j'ai l'habitude de pas gagner de coffre. Tu vois, c'est pour ça à chaque fois, j'ai pas de coffre, pas opening. Alors, je vous explique comment j'ai eu ce coffre super magique. On se le demande bien. Et bah, j'étais en cours. Et là, je jouais à Clash Royale. Je fais un petit combat et tout. Et là, boum, coffre magique. J'étais super étonné. Donc voilà, petite histoire. La petite histoire. Comment j'ai eu ça. Donc, comment je perds aussi. Une nouvelle histoire. Une histoire d'amour. Oula. J'ai reçu un message. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne YouTube. Voilà. Et mettre des j'aime. Florent, tu peux parler parce que moi je m'ennuie tout seul en train de faire ma vidéo. Bonjour, c'est le Père Noël. Donc c'est le Père Noël. Donc voilà. C'est juste pour un coffre opening, donc c'est pas pour ça si la vidéo durera pas très longtemps, du genre 5 minutes, entre dans le genre.
Et dire quand même que j'aurais pu avoir une légendaire, ça me dégoûte. Quel troll, Supercell nous troll. Mais oui, tu vois, je me coiffe avec ça. S'amuser. Bon. Attends, c'est quoi? Aussi, abonnez-vous à ma chaîne YouTube qui s'appelle Florent Joly. Voilà. Voilà. Super génial. Donc, sur ceci, je vous dis à plus, portez-vous bien et ciao ciao.